Assalamu alaikum, wontsi mdungao ye matangazo ya lidaho la ORTC. Zinu nde zilio ra kawaida ya umtekeleziani taarifa habari yatru ha daraja ya Mwali, na zinu nde zimada ikao zidjonda na uipanga. Iwanazioni wadjonda na ufanya misomo ya udju, yaani ya université, harumwa mwaha 2022 wenda 23, waisa wahandisa udjuandzi harumwa izi université mbali na mbali. Ukadza kifu isonda za pewu zidjirisiwa iwandru washe be wadjau na iwana watiti, zinu nde zaka bauni harumwa msomo wafanyishiha hunu Mwali. Mtsoziensha harumwa taarifa habari yatru ya usiku wa leo. Habari kamili. Assalamu alaikum. Djahili ramonesanizo harumwa zimada zatru za usiku wa leo, baanda izi natija za umwaha 2021 wenda 22 zaisa zatolwa, iwanazioni wadjonda wafanye misomo yao harumwa zi université mbali na mbali waisa wahandisa udjuandziha. Na naika ngopvo watsaho wandru wafanye misomo yao pvwendze, be ngopvo wadjau watsaho wabaki hunu Komori. Stawi Zakaria na Chan Mohamed Elamine. Ika nde harumwa eli jumba la misomo ya udju la Fomboni, nde iwanazioni wadjitekeleza ili udjuandziha harumwa omwaha wa 2022 wenda mwaha wa 2023, ikao mdjihandziho unu ubulwa rangu nde mfumo raru tarehi 5 ya omwezi wa septembre. Harumwa wanazioni 787 wafuzu harumwa omtihani wa baccalauréat, 444 nde wadjihandziha, ikao yo nukta 56 harumwa 100. Baishani, wengini mwao ngwafikiriao la ufanya misomo yao harumwa ezi ntsi za pvwendze, wasalia ngwafikiriao baki hunu Komori ili ufanya misomo yao ha ukosefu wa shida be wadjau, ha wakati ikao amba wengini hao ngwana maha mishashi. Ulawana na idhwamana wa université ya Mwali, ngeoneso ya uka omdjihandziho unu ngupvirao ha namna ya lazimu. Baanda wandru wabuwa zi préinscription au niveau national le 5 septembre. Wanazioni ngwadjao harumwa rythme normal, wadjana wadjuandziha. Donc, ngerifikiri wamba idati wandru wahentsi ya zi 3 semaines za préinscription, pratiquement, wanazioni wengi washinda ikemba wao déjà wadjuandziha. Bon, udzevu dongo ka mara nyingi utsopara wandru wakati malahoni hawo hata wakati upara ivo zile rayo wandao mio, watsaha wafanye intervention, wandru wabuwe, wabaye, wabuwe, wabaye. Donc, rudjo hambia wanazioni na maparents wa profiter 2 semaines zinu zabaki zinu wadja djiprésenter, wadja djipara harumwa situation ya ukamba préinscription zibalwa na wadi wolera watsaha wadjuandziha après. Nde uyesheleza ya uka omkadzo kifu wa mdjihandziho ukadziwa nde tarehi 24 ya omwezi wa septembre mwaha wa 2022. Ha wakati ikao amba omtihani wao wafikiriao ungia harumwa université inu uhentsiwa uhandise nde tarehi 28 ya omwezi wa septembre, na omwingi ulikuli uhentsiwa ufanyishihe tarehi 10 ya omwezi wa octobre mwaha wa 2022. Mahafala ya umtakabadhisho stishahada iwanazioni wandra na upara ibac be wadjau na iBEPC yafanyishiha harumwa mudji wa Hamba harumwa libavu la Mwambao. Anzima yahimiliwa na ishama sha uhifadhi ulanga ili ha utsaha watriye zinkabwa mbondzi ya marangina washinde wafuzu harumwa imisomo yao. Swaranti Buramadi na Bakar Kasim. Hafla inu irengiwa funvu na madhwamana mbali na mbali, minhum nde idhwamana dhwaminishiwa msomo, iwazee wa midji be wadjau na mashababi. Harumwa ihafla inu, iwanazioni wapara omtihani wa baccalauréat nena iBEPC, wande na uvolwa stishahada za walazimu, ile watrinia nguvu. Hutuba nyengi zende na utekelezwa, mengoni mwazo nde ihutuba ya idélégué yadhwaminishiwa msomo ikao asindindria umuhimu wa msomo, inu namna ya utsaha upva nguvu iwanazioni wadjitole zaidi harumwa imisomo yao wadjunda na uyakabili, ile utsaha natija ndjema. Inu hishima libwavu leo, unu utukufu mlibwavu leo, ikao wana watru wa omudji wa Hamba wanda na urifanyiao hishima inu, wanda na uritukuza, na mferoshe wana wanu, amuhambioni ahsantum, mfanya ndrongo ndjema za hudjibidzani, zalingana na wanyu, na Mwezi Mungu watsohudjaliani, insha Allah. Muheye udjuraha na vavo, ngeri na ibahati iyo ya ukamba karibu pvanu rilio pvanu, tsodjua rifanye misomo, mauri yayo, ne leo, i mwana mkomori, ndasi wanyu mwelewe amba, mbeli horendao, nge muhimu zaidi, tsena nge ina faida, nge ina manufaa mengi, na ika mndru aelewa amba mwanadamu lazimishiwa adjirume. Ulawa nao ikao wapvolwa stishahada zinu, wadjibiwa ha ihafla ikao wanda na ufanyiwayo. Ngamna furaha na raha usiku wa leo swafi, mana nde suku ya handa raona ndrongoo inu yadjiri mdjini hatru pvanu yafanyiwa, ndo mwaha handa harumwa maha pia. Pia hahwenesa amba sisi mia zazia pvanu be ndjo pvendza miheso na zasalia tsena wadjaone ndjema rahana zinu, libwavu ndjema rahana zinu. Mndru asilinde amba ahambilwe amba henda bwe kaye. Mndru nadjiforce atwali, mana wasi riko twali. Wami tsitwali tsitaambiha siku nyengi swafi. Apara kodzo, mndru ataambihe, mndru ataambihe, mndru apare. Alhamdulillah, mimi ndio pvo napara bac, na Mungu bac ino importe bonheur mwe maisha yangu, mudje na wadzadze wangu, na wadjema zangu. Tsidjipva tsena leo, leo ndadja natukizwa mwa mdji wangu na dzala na pvola attestation ino. Vraiment, roho ino ndjipvia, tsako hentsi amba ndjo nipvole stishahada mdjini hatru. Ino nde mara ya handa hafla uri ino yafanyishiha harumwa mdji wa Hamba, na ino namna ya upva nguvu iwanazioni wapara imitihani yao nena wao wadjau. Na uyesheledza wadjau ya uka, wanazioni 26 ndo wapvolwa stishahada harumwa mdji wa Hamba. Harumwa mvade unu unu wa msomo, harumwa lijira la Djando wadjau, wende na ufanyishiha mahafala ya mtakabadhisho stishahada iwanazioni wafuzu harumwa imitihani ya twaifa wa unu mwaha. Minhum harumwa umuji wa Siri Zurudani, ino hafla yahimiliwa na mashababi ya umuji unu, be wadjau na iwana wa umuji unu waenshi Ufarantsa na Maore. Hussein Abdillahi na Swaifidine Ahmed waka hadhwir na rinshi matalazuzi ya Tijara Swalihi. Ye hafla ya ustakabadhisha owanazioni ikao wafuzu ye mitihani ya twaifa yaho mwaha unu iwakilio mwaha 2022, yendelea hadhwir mwa tengwe djindji lahe ledjera, mengoni mwilo mera, nana mafundi, wadjau ne mhuu wahe idara ya hazi wahe muhafidhu wahe lesiwa la Mwali. Hutuba zindji zitekeleziwa harumwa ye hafla inu, nizo zikawonesa zijitihadi zafanyiwa ne mafundi, ne namna ya ufanya ili uyendjeza ye daraja ya maarifa yaho wanazioni wahe lesiwa la Mwali. Tsidjibiwa na uhambia iwa mma na iwa baba na iwana watru, amba wazidi zaidi uripulikia na urisaidia, mana na eka imisomo yanu wao wenyewe kawasi risaidia, karina ushinda riwasi keza nguvu, be ridjomia iwana pia, wadongo para ndrongo mauri nde zino na uritukuza, mana handani waye apara. Ba mfikiri mwanangu yo ngena maha 10, zindrongo zino ngedjuwe indrongo ino, mba ino ndrongo ndrini. Be mndru alio na furaha zaidi, zaidi nde wami mmahe, na bahe, na zifami pia, ha zindrongo zino, mana afanya ndrongo za djipvidza, hata leo, adja pvanu, adja onesa ifuraha alio nayo, na ilikoli yahe, na wabaki. Haizo riko tsari hambie tu imapara, wabaki, na iwana, amba watie umsanda wao, watie zinguvu zao, na zijitihadi zao, wafanye zi examen ta wadongo para ka Mngu apvendze. Takriban wanazioni 28 wahundru ye bac, wane mengoni mwao wahundru mention, nao wahundrana na bambu la mapesa ya kiasiwa 30,000. Upande waho wanazioni 31 wafuzu wo mtihani wa BPC, ikao wane wahundru mention, wahundrana na bahasha ya riali 20,000. Inu namna ya unika jitihadi wadjau o wanazioni wasaya. Remercier mafundi yangu, wandzani wangu, riko twali ensemble. Na ula attestation de mérite yangu, ihenesa amba kweli tsipara i bac, série D avec mention. Raha na furaha, unaoka apara, wasidécourager mwahani, watie effort zao, watsopara ka Mngu apvendze. Na wasirapara riendelee, rifungwe mba, ripara bac, babo mra ruwezi amba, babo tsilibérewa. Mndru nafanye effort zahe, mwaha wadunga, mra nda some ndrongo zahe, mra sidaketsi, adungu fanya rabo la liberté. Amna furaha, napare bac. Amesite malauréat wa mwahani, wafanye effort, wahundre bac, ne ze examen za sixième na BPC. Uhusu wanazioni wahundra sixième, wanikiwa zana za msomo hama mikoba na kaye, eza baki ndo wandru djua namnadje ya udunza ndzia ndjema o wanazioni ili udungia ye misomo ya juu yahao. Mkentsi jimla watsanganyisa baadhwi ya imadhwamana wa msomo wa ntsini wa hunu Mwali ufanyishiha harumwa ilikoli ya misomo ya ntsini ya Fomboni. Zaka bauni nde ujimlisa izi hazi zafanyishiha kabla ya umngiyo likoli wa umwaha unu ikao uhentsiwa itarehi 3 ya umwezi wa Oktobre mwaha 2022. Munibu Amir na Chan Mohamed El Amine waka hadhwir. Mauri kakula mwaha kabla ya umngiyo likoli, mafundi wa ishisiwa sha Mwali waonda na ufanya mngulidzano ili ujimlisa zihazi zao kabla raha umngiyo wa ilikoli. Zaka baoni harumwa wakati unu pvanu, nde udaili ya zihaki zao ikao amba taupara pvasa raha kazaparuhana na dalao. Na inu namna ya utsaha wahire sirikali ya Komori inyamilie harumwa mikataba ikao wasinywa baina ya ishama sha imafundi nena isirikali ya Komori. Rifushiwa na idati ya wasurengia likoli. Pvao baanda rafushiwa na idati iyo, lazima ridje djeri hadisi. Mana si wasodja hadisi zahusu msomo uwo uwo, hebu ya lazimu rende, mana si urongodzana mafundi, ya ukamba usoma, tsi nde ukamba rende tu likoli be lazimu uke imorali, lazimu rajue, mba pvanu mra apvolwa hazi, lazimu anda ifanye, ta hazi iyo na aifanye hebu ya lazimu, ili waye ajue, mana ngenda dai haki yahe, be nge dai haki yahe, hapvo ikamba afanya hazi. Iyo rirongowa pvapvo. Pvapvo ya pvili yadunga nde wasi ujua, mana ngeridjao ringie. Na wasi risinyi katiba, baina hatru wasi na sirikali, yahusu imadailio yatru raka ratsaha. Na madailio yatru yayo nde nouvelle grille. Nde ujua ya uka, mtrio ndziani mkentsi unu, inu namna ya utsaha wandru wawane na zitaabu ikao mba zizorema haswatani, nde wanazioni ikao walio harumwa izumba za mtihani. Uhedza uju msomo ibaki nde mbwana ndibwavu ya imafundi. Mva wangina wa itaarifa habari yatru, msomo wa kusudi wa iwarumishi wa igendarmerie ya twaifa na ila polisi ufanyisha imfumoraru inu hunu Mwali. Na unu ngongiao harumwa ibarnamaji ya ujadidisha ihifadhi ya imdrumshe be wajao na imwana hunu Komori. Anzima ya utsaha wana kabisa na isendwa mbali na mbali zijiriswa imdrumshe be wajao na imwana. Stawiya Zakaria na Chan Mohamed El Amine waka hadhwir. Nde namna iyo, iwarumishi wa hazi wa igendarmerie, nena ipolisi ya twaifa wande na upvolwa msomo, ungiao harumwa umwano na izitrendwa za pewu, zijirisiwao imdrumshe nena imdrumme. Ha utrilwa ndziani na idara ishuhulihanao na usawa wa imdrumshe nena imdrumme, ha msharikiano na UNICEF nena idaula ya Komori, madhumuni nde utsaha utria ndziani barnamaji ya utsaha uziya izitrendwa za pewu zijirisiwao imdrumshe nena imwana. Harumwa umsomo unu, uyendelea masuala mengi ikao yakaya washia harumwa unono wa iwandru ikao wajuruhilwa. Anzima ikao zifikiriwao utrilwa ndziani, ila ha utsaha uwana na izitrendwa zijirisiwao imdrumshe nena imdrumme. Waonesa wajau ihifadhi ya iwana malikoli, nena imihashirisho ya iwandru washuhulihanao na umsomo, ulawana na izitrendwa zijirisiwao imdrumshe nena imdrumme. Nonge remarqué amba zitrendwa za ufujari. Ufujari ndo ukamba ne iwana watiti na iwamma ngwajuruhilwao. Ngerifanyao mihashirisho pvapvo na pvapvo, nyangu imiketsi ya mandani, ya ndani, rangu kentsi ya mirani na midjini, karalisha jitihadi ngerifanyao mihashirisho ya ukamba ne wandru wake msanda, djerwane na uwade unu washuka harumwa entsi yatru. Iwababa na iwamma wa iwana, na tafadhwali, mndru atunde ulezi wahe. Rike walezi, ritunde malezi yatru. Mndru ajue amba mwana wangu pvanu tsi mndru pvanu fulani, mwanangu ala likoli lera fulani, lazima yake dahoni, kahadja lera zile, ula umzunguwe. Nde ujua ya uka, izinahau za zitrendwa za ufujari, ngezindao na urenga nguvu hunu Komori, hususwan nde hunu Mwali. Haizo, nge iwajibu aine mndru ajitolee, ili uzima hatwi zitaabu zinu. Hauka dza kifu itaarifa habari yatru, nyi tsaguzi za mirani zitulwa ndziani na iwakazi wa umuji wa Hamba harumwa libavu la Mwambao. Imadhumuni nde utsaha washinde wapare fuvu la mali lidjotsongesa washinde wawahe mkiro wao. Ndrongoo ikao idjotsongesa wajau imaislamu wontsi, minhum wa umuji unu wande na uswali harumwa hifadhi. Halda Hamidi na Bakar Kasim. Nde namna iyo nde iwakazi wa umuji wa Hamba nde watsanganyiha pvumoja, ili utowa zintsida, ili warengeledze umkiri wao. Uyengedza omkiri uno ikao ulio harumwa hali ndziro, itsotsongesa wafanye swala zao harumwa hifadhu. Leo ridjipara harumwa situation kamba mkiri wa djumwa hatru. Leo nao ngo harumwa souci, mana non seulement mkiri ngo wa hale, ngono be ngo harumwa kaya kwamba ngo détérioré un peu. Halafu pvapvo tsena idja ikamba i capacité d'accueil yahe tsena nge shashi. Pvapvo wasi leo ridja rifanya système yao kama nange ridjuwa amba eno fi sabilillahi. Donc ruono mba rifanye i mwa activité eno, ro-organiser eno, comme ça au moins kula mba tsupara i uba, ngono, atowe mba pvaha participer, ne rishinde ri, non seulement ri-élargisse mkiri, be rurengeleze uke quand même harumwa i norme ya lazimu na mkiri wa mdji mlibwavu Maore Hamba. Ndrongoo mauri zino ilazimishiwa zifanyishihe harumwa imidji mbali na mbali, ili ubarikisha idini nena omsomo wa kiislamu. Uwaha mikiri yadjoshinda yapvinge imaislamu, ibaki mbwana libwavu usoni mwa iwakazi wa omudji wa Hamba. Wangalizi, kabla ya ukaza kifu kabisa, itaarifa habari yatru nde umnani sidjani zinu kutwaza kazanda na uipanga. Iwanazioni wadjoenda na ufanya misomo yao ya udju, yaani université, waisa uhandisa udju wa ndzia harumwa izi université mbali na mbali za Komori. Ukaza kifu kabisa, izitrendwa za pewu zidjirisiwa iwandru washe na iwana, zinu nde zaka bauni harumwa msomo wafanyishiha hunu Mwali. Hapvanu wangalizi watukufu, nde nao na ukaza kifu kabisa itaarifa habari yatru ya usiku wa leo, ngeri mbushirwani barnamaji ndjema na mipango mema pamoja na iradio na itelevizio ya twaifa. Na mkwaheri.